Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Keén asó, ol Rohingya? Bái Ali gurufór báiyain gom asó né? Allah ye bekkúnoré gom rakók. Yián te Háji sábor kilippan sibi diyé, ador gorí. Ó Háji sáb, asóle córom nái to. Ya Iman Hosainna hoóde, Iman Hosainna loi, itar nam ki nam de, Cakir Jia loi, muk hoçé loi zaibo bóle. Eé? Nahór manor fuainde de, usta háleke maincóre endilla gorí baijja mari félaiye. Eé? Tinzon baijja mari félaiye, ar duizon foran taner en hoiye. Ei Iman Hosainna uitaré gasór guru dhaker, uitaré endilla dhaker. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu aiccí de yiántu Rohimullah hoódiya. Ítar kissú abas fúnaiyum, ítar juab diyum. Hotá buzí faijjó niya? Kiyólla ze hotár e juab diya foribó, onorá naras noóiba Allar wasté. Añí agottú bare hoóir, zeduggún báiyainde fúniba, ídun báiyainde naras noóiba, ze hotár e juab diya foribó. E Rohimullaye hoóitto saádde, mani añára muk hoçé nelaiyum. Tor bafe ki hoiyé néki eçé? E Rohimullah, tor baf hálekka ye ki hoiyé néki? Eé? Ei, ite samra galiyane ziín hoibó, íin hókke hók hoibó de, anóle tobare hoiyé to hoó, social media ma lamiyóre. Toba hálikkare anóle hoiyé to hoó. Noó bóli hoilé. Cek Burhánore hoiyé to hoó. Noó bóli hoilé. Ehón Cek Burhánor átot ma kiyólla baituwa foredde? Ei, añára ze amire tonzim banaiyé, ze amire Ruáingare gulail mara nozane de íntun hátiyar mara cíkaiyé, e amiror átot ma bai diyé de añára. E amirottú bai diyé noni? Abbar Cek Burhánor átot ma kiyólla baituwa foredde? E jahelor fuain jahel ókkol. E Rohimullah, Ceñthulla, tui ki ceñt zanot de? Hontarar muk hoçé loi zaibo de, ar hontarar maf saát de. Yián hoi aibi. Ar ekkána gorí fúni so báiyain. Íne asóle thaiyar no deké to, decór mazé íne thaiyar no deké, thaiyar, thaiyar. Eçé aái baade házar der házar tiañ, 2000 tiañ di gari ekkán loi faijjé to. Toi íte hoóde añí bicí boro. Oke. Añára Arkanor mazé thaiyar no dekí. Tui de zool baade rasta do no dehós falla. Ei, iín Busidongor fuain. Góror kunot gile morisor thal, mazor umot gile soilor thal, óine? Oullat gile alugular, nunor thal. Hotá buzí faijjón né? Tonnán fótta maincór fua no. E Rohimullah, fóttar fua fótta, áiссar fua áissa. Natanzar fua natanza. Tonnán indilla, indilla maincór fuain no. Házar 3000 tiañ di gari, Iman Hosainna ziyán niki gari sorer, yíanor sakka uddúa tor bafe kini no faribó. Rohimullar bafe kini no faribó. Hotá buzí faijjón né? Tor iínoré honó borai gorí de no, abbar. Tor endilla natanzar iín hoón uddúa bekar. Iín ki hoódde rúra? Ei natanzar fua natanza. Eé? Ítara toré ki hoói aiccé néki? Ei, natanzar fua natanza. Yá hálekka ye Malaysia ma ham gorár fua. 5000 tiañ dóre tolob diyóre. Gulam Córifor fua Háfes Ataullaye, Háfes Ataullar muk sai, Háfes Ataullar ahalak saiyóre goijjé de iín, nizor ze fottú loiyóre faní háiye de endilla maincór fua, endilla maincé ham goijjé de. Tolob loiyóre no. Hotá buzí faijjón né? Ehón hálette ham gorár fua. Kilip iín fúnibi né? 5000 tiañ dóre tolob diyóre, beton diyóre. Natanzar fua natanza ókkol. Nizor koumolla ham goitté abar beton háa foribó. Nizor koumor tiañttú abar cuckaçi háa foribó. Eén bóli tháijjon néki? Eé? Uça natanzar fua natanza. Tuáñrar de okat thík nái, ar ekzonore attack goitté cúndor gorí open gorí ore attack goribi. Rohumulla, Soinyaulla. Ki hotá hoósi, hontaré maf saibó de? Kussár giyá dúa haçi félai diyum, zodi maf saá forer hoilé. Ei, añára divide goittó saidde noó, Natanzar fó Natanza. Añára maf saiyí de, koumottú maf saiyúm de. Tonná Natanza asé de ínottú noó. Ruáingga koumottún dile duk faiyé de zodi óile, endilla maf saiyúm de. Tor endilla Natanza ókkolóttun, munafek ókkolóttu, beiman ókkolóttu maf saiyúm de bóli tháizzon néki? Hoborodar, muk sóli hotá hobi. Ar noóile social mediattú dábi goi. Hoborodar, yían mone rakís. Tui ki buzódde? Hotiya diyóre support goródde? Hotiya tolob hoódde, éntu, hálikkáttu? Há? Keén eder uçá? Ya maramari gorédde, hálikka gorér bóli tháizzon néki? Enjoy gorédde eçé íte. Ruáinggar fuainde maredde. Ataullar bagór fuainde maredde. Tor bafe maredde noó. Yían mone rakís. Zetodin no mori, etodin foijjonto hókolla abas uçíbo de. Zetodin no mori, etodin foijjonto e Arakan Rohingya Salvation Army ibá iín zinda tákibo de. Ítaralla abas tuliyum de. Ki hoódde uçá iín? Éçe bútore ze munafiki goríbo, tar fisali así. Íte ki gorí faribó de, ki goríbo de? Íte hoçé zaibo? Dáiyore. Eé? Natanzar fuain ókkol, zikká ikká nak golai didi, zikká ikká nak golai didi, nak hoó zaibo uçái na. Énka gorór. Hoborodar, uñciyar gorí didde, Rohimulla. Toré uñciyar gorí didde. Gaa dúiyon né, añárar nam dóijjot de, e nafaikkar fua nafaikka. Eé? Nafakor fua nafak, gaa dúiyon né, gusól goijjón né tui? Hoborodar, tor kilip ude oddók fúnai de. Ar fúnaite mone hoódde nafaikka maincór, giyane abas ín fúnaile abar añár online ot nafak ói zaibo. Yían olla. Hotá buzí faijjós né? Acá gorí de eddúr óile buzí faijjós. Ar ebbar zodi endilla attack gorí lamaibi, toi ore buzí faribi de, bosóre hodin, mace ma hodin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video re saiyé de yían olla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí ore rakíba.